Dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Deiseil? Càit a bheil sibh? Dè nì mi dhut? A bheil sinn a' seòladh an-diugh? Tha sinn a' seòladh. Tha thusa barred.